Bonswar e byenveni pour en moman avek Prezidan. Dernyen fwa ki nou ti zwenn dan progranm ti an Avril, zis avan eleksyon prezidansyel. E apre sa, i annan plizyer bann gran levennman ki'n deroule dan pei ki pa'n fer li posib pour nou zwenn Prezidan. E la, zisteman, ozordi, nou pe zwenn Prezidan dan sa progranm pour li koz en pe lo sa bann diferan devlopman ki'n arive. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar, mersi. Msye Prezidan, parey mon ti pe dir, i annan bokou bann levennman ki'n deroule sa lannen, konmansman par Karnaval, i annan Lafet Nasyonal, Zwe de Zil, e lo kote politik, i annan de eleksyon ki'n ganny fer. E Lakour osi in bezwen rule lo lenterpretasyon Konstitisyon an plizyer fwa. Ki ou analiz lo tou sa bann devlopman? Etan donnen ki nou ti plas lannen 2011 anba tenm Laviktwar pour Sesel, mon krwar tou sa bann keksoz ki'n arive in permet nou viv sa bann levennman e osi annan serten lakonplisman ki'n anmenn en kantite laviktwar pour Sesel. E pandan sa lannen, nou'n reisi fer fas avek plizyer defi, me anmenmtan, sa bann lakonplisman ki nou'n arive fer in permet nou selebre en laviktwar pour Sesel. Mon krwar in en lannen tre mouvmante, en lannen tre dinamik pour Sesel, me finalman, mon krwar sa lannen in anmenn nou osi bokou lakonplisman ki nou devret fyer. In en lannen kot lepep Seselwa in montre son linite, son sans patriyotism, e osi in montre son matirite. Non selman atraver bann selebrasyon ki'n arive, tel konman Karnaval, e osi nou bann sikse dan Zwe de Zil. Mon krwar sa bann levennman, e sirtou nou sikse dan Zwe de Zil, i montre nou ki Seselwa i kapab achieve en kantite, Seselwa i kapab fer bokou ler i ini. E atraver eleksyon, lepep Seselwa in montre son matirite pour li konpran son responsabilite, son devwar anver son pei. Me mon ti a kontan premyerman fer en keksoz kler. Se ki nou annan en demokrasi ki fonksyonnel. Nou annan en demokrasi ki marse dapre nou Konstitisyon ki'n ganny etabli. E sa, i prevwar ki nou annan nou trwa brans Leta. Nou annan nou Legzekitif, nou annan nou Lasanble Nasyonal, e nou annan nou Zidisyer. Tou le trwa brans Leta i mars dan en fason otonom. E natirelman, i drwa nenport ki sitwayen ou nenport ki lorganizasyon, si i santi ki son drwa, si ou le, i pa'n ganny respekte konman i krwar i devret, i kapab fer apel a zidisyer. E la, par egzanp, kot serten ruling ki ti'n ganny fer apre eleksyon par komisyon elektoral, sa dimoun ki ti ganny afekte, i pa'n dakor e in fer apel a lazistis. E i pa'n dakor osi avek zizman ki Lakour Konstitisyonnel in fer. Alor, in fer apel. Me mon krwar fodre nou konpran ki se zidisyer ki annan bann eksper, kot bann ziz dan zot sazes e zot konesans lalwa, zot fer bann ruling dapre zot lenterpretasyon ki zot panse sa lalwa i devret annan dan nou Konstitisyon. Nou kapab petet konman en endividi pa dakor avek tel zizman ki en lakour i donnen. Me sa ki enportan, se ki nou dan en demokrasi, ki nou Konstitisyon i prevwar pour sa bann lenstitisyon desarz zot responsabilite, e nou devret respekte zizman ki lakour i fer. E dan sa ka, nou bezwen respekte zizman ki pli o lakour dan pei in donnen. E sa se Lakour Dapel. Mwan, pour mwan, i montre nou ki nou demokrasi pe fonksyonn byen, i an bonn sante, e ki tou bann lenstitisyon pe fer zot devwar e osi pe travay dapre ki'n ganny etabli dan Konstitisyon. Msye Prezidan, nou reste lo sa size eleksyon, i annan komisyon eleksyon ki'n konmans en travay, en prosesis pour li reget prosesis eleksyon, osi bann lalwa ki gouvern eleksyon. I annan serten parti politik ki absan, ki zot pa la dan sa prosesis pour fer sa reform elektoral. Eski san zot kontribisyon, nou pei pa pou trouv li dan sa menm sitiasyon kot nou ti ete avan eleksyon Septanm, Oktob? Premyerman, mon ti a kontan fer keksoz kler. Se ki napa okenn endividi oubyen nenport ki parti politik ou mouvman politik ki devret ou kapab met otaz en pep e en pei. E dapre sa ki mon konpran, lenformasyon ki mon annan, laplipar bann parti politik ozordi pe pran par dan sa prosesis konsiltasyon avek Komisyon Elektoral dan prosesis nou reform elektoral. Mon konpran petet i annan en mouvman ki pa pe partisipe, me lamazorite pe partisipe. Pour mwan, sa se en prosesis nasyonal ki non selman bann parti politik, me osi lepep Seselwa an zeneral, i son devwar, i son responsabilite, bann ki anvi kontribye, kontribye dan sa prosesis konsiltasyon, dan sa prosesis diskisyon, pour fer sir ki nou annan nou bann lalwa elektoral apre ki'n ganny diskite e ki i a ganny aksepte par lepep Seselwa letan in ganny vote dan Lasanble. Menm depi lontan, nou'n pe konmans bann prosedir, bann prosesis reform elektoral ki pou kapab ranforsi fonksyonnman nou lademokrasi dan Sesel. Ler mon ti set up sa Constitutional Review Committee, ti fer serten rekomandasyon ki Attorney Zeneral ti pe deza konmans travay lo la, ki serten lalwa ti'n ganny formile, e apre pour met dan Lasanble, zisteman dan kad bann reform elektoral. E tou sa la ti ganny konfirmen ki ti a byen annan sa bann reform par bann obzervater eleksyon ki ti vini. Zot ti'n konfirm sa ki nou ti deza pe fer, e sa ki mon ti'n deza anonse ki nou pe fer. E natirelman, ou pa kapab fer reform elektoral si napa lalwa. E pour ganny lalwa, lalwa i bezwen ganny aprouve par Lasanble. E etan donnen ki Lasanble ti'n disoud son lekor, alor, natirelman, ki ou ti bezwen fer eleksyon pour ganny Lasanble, pour sa Lasanble kapab, pli tar, ler bann prosesis konsiltasyon, e tou dimoun in partisipe, e en lalwa in ganny formile pour sa Lasanble kapab pas sa lalwa, apre sa, ki i a gouvern prosen eleksyon ki a ganny fer. Mon krwar i tou en prosesis ki pe al byen, e mon ekspekte ki tou bann dimoun ki enterese dan en reform elektoral i pran par, i kontribye en fason ki nou kapab, si ou le, amelyor nou demokrasi, fer li pli solid, fer li pli fonksyonnel. Apre tou, demokrasi i pa en keksoz ki statik, i pa en keksoz ki zis ou fer i la, i evolye sa. E se dan sa loptik ki ler nou ti fer Konstitisyon an 93, ladan ti dir ki nou Konstitisyon i bezwen ganny revwar apre en serten letan pour met li azour avek bann devlopman ki pe arive, bann devlopman, bann nouvo sitiasyon ki devlope dan pei. E se sa ki nou pe fer. I en prosesis normal ki arive dan tou pei, dan tou demokrasi. E mwan, mon kontan vwar ki lepep Seselwa, dan son mazorite, i annan sa matirite pour li konpran sa e vwar ki mannyer pour fer avanse fonksyonnman lademokrasi dan nou pei. E, Msye Prezidan, i annan nouvo dirizan dan Lasanble Nasyonal ki'n lans lapel, ki dir ki pare pour travay avek parti mazoriter dan Lasanble e gouvernman, sirtou an se ki konsern bann size dan lentere nasyonal. Eski ou pare pour reponn son lapel e osi bann lezot parti ki an deor Lasanble, ki mannyer zot pou travay ansanm? Bon, mwan, mon toultan an faver konsiltasyon. Annefe, depi mon'n vin Prezidan, sa in vin enn, si ou le, bann keksoz ki mon fer toultan, ki vin parti, si ou le, mon fason travay. Mwan, pour mwan, tou konsiltasyon, tou keksoz ki kapab anmenn byennet lepep Seselwa e byennet Sesel, mon pare pour fer li. E dan sa konteks, mon kontan. Fer mwan plezir pour mwan antann nouvo lider lopozisyon dir i ti a kontan en dyalog avek mwan. E mon akey sa dan en fason favorab, e konman mon kapab fer li, mon fikse en randevou, mon rankontre li, kot nou kapab antam bann diskisyon ki dan lentere nasyonal, kot nou kapab diskite ansanm bann keksoz ki pou fer nou pei avanse, ki pou byennet nou pep. Annefe, se akoz mon krwar dan konsiltasyon ki mon ti inisye en dyalog direk avek lider lopozisyon, ansyen lider lopozisyon dan dernyen manda ki mon ti annan. Me a en serten moman, li menm, inilateralman, i ti deside pour li termin sa dyalog. Sa son rezon li menm ki annan. Me la, mon kontan vwar ki nouvo lider lopozisyon in pare pour li, si ou le, reinisye sa dyalog ki lopozisyon i annan avek mwan. Mon krwar se dan sa loptik ki nou kapab travay avek en lopozisyon konstriktiv pour nou kapab fer avanse nou pei. E taler nou'n koz bokou lo bann levennman, bann devlopman ki'n arive dan pei. E enn bann nouvel ki'n en sok pour bokou dimoun, e sirtou pour bann travayer laba, se Air Seychelles. Konmsi, ki vreman sitiasyon, akoz ki nou lakonpannyen laliny avyon nasyonal in ariv dan sa sitiasyon ozordi? Bon, mon krwar ki fodre ki nou konpran ki lavyasyon i dinamik dan lemonn. Sa ki'n arive Sesel avek Air Seychelles, i pa'n ariv inikman avek Air Seychelles. I pe arive toultan, sirtou dernyerman, avek bann lakonpannyen avyasyon dan lemonn antye. Nou tande lo nouvel nou menm oubyen nou vwar lo televizyon ki bann lakonpannyen aeryen serten in fer fayit Lanmerik. Nou vwar Lerop kot bann gran lakonpannyen aeryen ki'n la depi lontan pe fer merger avek kanmarad. Kot British Airways pe merge avek lakonpannyen aeryen Espanyol, lot pe merge avek Lufthansa. Bann merger se akoz zot pe ganny problenm ekonomik, problenm finansyel, e zot pa kapab kontinyen operate lo zot menm. E an menm tan, nou pe vwar en kantite airline osi ki pe ganny, si ou le, subsidize, ki pe ganny bail out par zot bann gouvernman. Air Mauritius i enn, Air India i enn, e tan lezot ankor. Menm bann Gulf carriers, konman Emirates, Etihad, zot ganny siporte par zot gouvernman. Me zot annan mwayen pour fer li, me nou, nou'n seye. Nou'n fer li pandan en serten letan nou ti kapab. Me ozordi, annou pa bliye, nou ankor dan en reform ekonomik. Me sa ki enportan pour Sesel, e sa ki nou fer toultan, ler nou santi i annan en problenm, nou pa les nou koule ansanm ek sa problenm. Nou vwar ki mannyer nou kapab rezoud sa problenm. E si nou pa kapab rezoud li an antye, nou regard bann diferan opsyon. Bann diferan opsyon kot nou kapab sorti pli byen, si ou le, kot i pa andomaz nou lekonomi nasyonal. E la, se en desizyon pour nou pran. Swa nou repozisyonn Air Seychelles dan en fason kot i kapab soutenir son lekor, oubyen nou les ale, pei i al dan defisit, nou kontinyen zis ponp larzan dan Air Seychelles, zis pour dir nou annan en laliny aeryen, e pei i koule an menm tan. En? Apre, bann lotel i fermen, lekonomi pa marse, biznes pa marse. Me, etan donnen ki nou en gouvernman proaktiv, nou prevwar tousala, nou vwar kot danze i vini, nou regard bann opsyon ki nou annan. Mon dakor, i vre ki mon ti dir, letan mon ti fer en vizit Air Seychelles, mon ti dir avek bann staff ki zot pou gard zot pozisyon dan Air Seychelles, ki Air Seychelles pou sorti. Me sa, mon ti fer sa deklarasyon baze lo bann lenformasyon ki mon ti annan sa lepok. Mon ti baze lo sitiasyon ki ti egziste, ki Air Seychelles ti ladan a sa moman. Me sitiasyon in sanze. Kriz Lerop in vin bokou pli pir. E nou pe vwar ozordi, par egzanp, Lespanny, ou annan ou en to unemployment 23%. I parey Litali, Litali dan kriz li osi, Lagres, e menm lezot pei Eropeen osi pe tonm dan menm sitiasyon. E lamazorite nou touris, nou, i sorti Lerop pour vin isi. E zot napa larzan e kapasite pour kontinyen fer li. E an menm tan, sa bann laliny aeryen enternasyonal ki pe marse, se sa ki pe fer konpetisyon. Konpetisyon for. E sa i afekte bann ki pli feb, ki pa pe kapab ganny sa kantite larzan pour zot soutenir zot lekor. E anmenmtan, etan donnen ki i annan mwens touris, i annan mwens larzan pour vwayaze. Ou annan tou sa bann destinasyon lemonn antye pe esey fer konpetisyon ant zot osi pour regarde ki mannyer pour atir sa bann touris ki annan ki pe kontinyen vwayaze pour vin kot zot. Konpetisyon i tough, konpetisyon i for. E se sa, dan tou son lansanm, ki'n afekte loperasyon Air Seychelles, sirtou letan nou'n perdi sa de ACMIs, Falklands avek Mozambique, ki'n fer, ki'n redwir lakantite reveni ki Air Seychelles ti pe gannyen. E la, deswit, nou'n bezwen pran sa. Me natirelman, i pou afekte serten staff dan zot travay. Me nou pa pe reste trankil. Nou pe kontinyen negosyasyon avek nou bann partener pour vwar ki mannyer nou kapab vin avek bann opsyon ki pou kapab maksimiz lakantite staff ki nou garde dan Air Seychelles e anmenmtan fer li vin soutenab pour li kapab repran li apre. Sitiasyon i tre dinamik, i sanze di zour o lannmen, nou an negosyasyon toulezour, si ou le, menm plizyer erdtan par zour avek nou bann diferan partner. Me mon panse ki byento nou a kapab vwar serten solisyon en pe pli definitiv, ki nou a kapab fer bann lanons pli konkret. Msye Prezidan, nou apros lafen lannen, e pandan ou kanpanny eleksyon, ou ti promet Seselwa en nouvo Sesel. Ki laform sa pou pran an 2012? Bon, mon krwar sa vizyon en nouvo Sesel ti ganny elabore dan mon manifesto, manifesto Parti Lepep, ki mon ti prezant avek lepep Seselwa avan eleksyon. E lepep ti elekte mwan baze lo sa manifesto e sa vizyon ki mon ti annan pour Sesel. E ozordi, mon vizyon pour devlopman Sesel pandan sa prosen 5 an e pli tar, natirelman, i baze lo sa bann gran laliny ki mon ti etabli dan sa manifesto. Premyerman, se annan en lekonomi vibran, en lekonomi dinamik, en lekonomi ki performan, en lekonomi ki for, ki solid. Me sa ki pli enportan ankor, en lekonomi ki Seselwa li menm i partisipe aktivman. En lekonomi kot pep Seselwa, otan ki posib, dan son mwayen ki i annan, li osi partisip dan kreasyon larises. Se dan kreasyon larises pour en pei ki nou pei progrese e nou kapab annan bann lezot benefis sosyal ki nou bezwen pour byennet nou pep. Dezyenm, i annan kestyon sosyal. Mon krwar i enportan ki nou annan nou en sistenm sosyal kot nou kontinyen gard en sosyete ki koeziv, en sosyete kot nou tou nou viv ansanm byen, ini, e anmenmtan en sosyete kot nou kapab elimin bann fleo sosyal ki annan. E se dan sa loptik ki mon ti konmans mon manda avek en deklarasyon ki nou pou anmenn en renesans sosyal dan pei. E parey ou konnen, i annan bokou diskisyon ki pe ganny fer, ki'n ganny fer, pe kontinyen ganny fer, bann konsiltasyon ki pe fer avek popilasyon. Akoz mon krwar i enportan ki popilasyon zot menm, zot partisipe e zot dir ki bann problenm ki annan e ki mannyer zot panse nou kapab rezoud sa bann problenm. E ou annan bann problenm sosyal, problenm fanmir, problenm drog, tousala. E tousala i tonm dan kad ki mannyer nou pou fer sa renesans sosyal pour adres sa bann problenm e fer mannyer rezoud zot. Trwazyenm pwen enportan, se annan en kominote ki ini. Nou bezwen travay ansanm dan kominote, en fason ki nou annan en kominote ki solid, kot dimoun zot menm dan kominote, zot partisipe e zot pran ownership devlopman dan sa kominote. Sa en lot pwen mon krwar enportan pour nou kapab empower nou pep pour pran zot prop responsabilite. Answit, i mon vizyon osi pour fer Sesel vin en zil lekselans. Vedir dan tou sa ki nou fer, mon krwar Seselwa i annan sa kapasite pour fer li byen e pour nou vin en legzanp dan lemonn. Ki swa dan domenn lenerzi renouvlab, dan domenn lanvironnman, dan domenn ekonomik ki nou'n montre, e ozordi nou ganny felisite pour sa. Dan domenn lasante, ledikasyon, mon krwar nou kapab vin atraver nou liniversite ki nou'n set up, mon krwar tousala i devret, i bann pwen lekselans ki nou kapab devlope pour vin en legzanp dan lemonn. Answit, nou annan nou osi bon gouvernans. Pour en pei reste solid, reste for, e pour en pei progres byen, e ou annan stabilite, ou annan linite, ou bezwen annan bon gouvernans. Ou bezwen annan transparans, ou bezwen annan accountability. Vedir, ou bezwen en pei kot bann eleman ou lademokrasi i fonksyonn byen. E mwan, mon determinen pour fer tou sa ki neseser e posib pour ranforsi bon gouvernans dan Sesel. Answit, nou annan nou diplomasi proaktiv. Mon krwar pour mwan sa i lakle nou louvertir dan lemonn. I lakle nou louvertir ver partenarya avek lemonn. Alor, mon polisi diplomasi proaktiv i anmenn mwan pli pre ver bann pei ki pare, si ou le, pour travay ek nou, fer partenarya avek nou e ed nou dan nou devlopman. E se sa, anefe, sa louvertir lo lemonn ki mon'n etabli pandan letan ki mon prezidan, ki ozordi in anmenn nou sa kantite respe e sa kantite vizibilite dan lemonn. E mon krwar, sa ki pli enportan ankor, i bon annan ou sa vizyon, me nou bezwen nou tou, konman Seselwa, travay ansanm e travay dir, sirtou etandonnen ki lemonn pe pas atraver bokou boulversman, nou bezwen nou met nou latet ansanm, travay ansanm pour nou kapab kree sa nouvo Sesel, pour nou kree sa en sel Sesel, en sel nasyon. Me se pour sa rezon osi, dan sa lespri anmenn Sesel ansanm, Seselwa ansanm, dan sa lespri travay pour Sesel, nou tou, ki mwan, mon pare pour aksepte nenport ki dimoun ki annan sa kapasite, ki anvi travay pour Sesel, ki anvi kontribye pour Sesel. I pa enportan dan ki parti politik i sorti. Me si sa dimoun i annan en leker pour Sesel, si sa dimoun i anvi kontribye pour Sesel, i pare pour li travay pour Sesel, mwan, mon pare pour aksepte li, pour li travay pour Sesel. Akoz pour mwan, sa ki enportan, se ki nou en pti pei, en pti popilasyon. Omwen ki nou dakor nou tou, pour met nou diferans lopinyon de kote, me travay pour nou pei, travay pour fer Sesel avanse e travay pour byennet pep Sesel. Pour transform ou vizyon an aksyon pour sa nouvo Sesel, ou ti osi anonse dan diskour linogirasyon ki byento pou annan bann sanzman dan gouvernman e ziska prezan nou pa ankor vwar. Kan eski sa pou arive e ki lanpler petet i pou pran, akoz dan lepase in annan bann koze konmkwa ki zis dimoun i ganny tire, sirtou lo nivo minis, i ganny tire la, i met isi, sorti dan en minister, i al dan lot. Ki lanpler sa pou pran ler ou anonse finalman? Marceline, sa kestyon i donn lenpresyon konmsi napa nanryen bon ki'n arive Sesel pandan sa bann dernyen letan. Me mon krwar si nou onnet ek nou lekor, nou pou aksepte ki pandan sa dernyen 7 an, i annan en transformasyon enkrwayab ki'n arive Sesel. Ozordi, Sesel i diferan ki ti ete petet 10 an pase. Natirelman, dan lepase, nou'n fer kantite progre, nou'n batir. Me pandan sa dernyen 7 an, nou'n batir lo sa fondasyon ki nou ti'n batir avan. E nou'n fer en transformasyon. En transformasyon ekonomik ki remarkab. E en transformasyon dan en pei, i pa ariv par laverti. I pa ariv zis koumsa menm. Ou bezwen travay pour fer li arive. Ou bezwen annan en vizyon, ou bezwen annan en stratezi, ou bezwen annan en plan. E ou bezwen annan leadership, good leadership, pour fer li arive. E mon krwar, pandan sa dernyen 7 an, nenport ki sanzman ki'n ganny fer, e in anmenn nou kot nou ete ozordi. In anmenn sa transformasyon. E si ou vwar, an Angle, mon ti en minis en landrwa, mon en lot landrwa, se ki keksoz i dinamik, keksoz i bouze. An Angle, ou annan serten nouvo defi, nouvo keksoz ki ou bezwen fer, e ou santi ki en dimoun, i annan li petet sa konesans, sa leksperyans, sa kapasite pour li fer pli byen en landrwa, Alor, i toutafe natirel ki ou tir li, ou met li en landrwa pour li kapab kontribye e fer marse sa keksoz. En, e tandis ki ou pran en lot aprezan, ou kapab met li dan en landrwa kot in deza etabli e li i kontinyen. Vedir, i dinamik. Me mon krwar la, mon ti a kontan profite pour mwan dir ki napa okenn minis oubyen napa okenn civil servant ki dan en serten pozisyon pour lavi. Minis i la pour fer en travay pandan en peryod spesifik. E dapre son konesans, dapre son leksperyans, e dapre son kapasite pour delivre. E la, dan bann prosen sanzman ki mon pou fer, mon bezwen fer sir, e mon pou fer sir, ki tou dimoun ki annan responsabilite dan sa pei, i delivre. Si ou pa kapab delivre, ou pa devret dan sa pozisyon. Akoz lepep Seselwa pe ekspekte ki nou delivre lo sa ki nou'n dir nou pou fer, dan lamezir bann posibilite zeneral ki annan. Alor, wi, nou kapab ekspekte bann sanzman ki pou annan byento, me tousala i dan lespri perfeksyonnman, i dan lespri fer pli byen ki nou'n deza fer dan lepase, e fer keksoz bouze, tenan kont bann nouvo devlopman, bann nouvo dinamik ki pe arive dan lemonn e dan pei. Me anmenmtan, mon krwar bokou, mwan, dan en amalgamasyon leksperyans, skills, avek osi anmenmtan lantouzyasm lazenes, e dinamism lazenes. E mon krwar en kantite, mwan, dan empower bann zenn, donn loportinite bann zenn pour zot devlope, pour zot ganny bann skills, pour zot osi anmenn bann nouvo lide e partisipe dan devlopman dan pei. Se sa ki apel rejuvenation en pei, en sosyete, kot toultan ou ganny ou bann zenn ki ou empower zot, zot ganny plis konesans, zot vini, zot merge avek bann dimoun ki pli aze, me ki annan leksperyans, e ansanm, se dan sa fason ki nou mentenir sa lelan pour fer sir ki nou pei pa reste deryer e kontinyen bouze, kontinyen al devan. E Msye Prezidan, ki mannyer ou ti a voudre ki Seselwa nou regard sa nouvo lannen 2012 ki pe aprose dan sa sitiasyon boulvers avek bann kriz ki nou annan sirtou lo nivo zonn ero, ki byensir i annan bann lenpak lo nou? Bon, mon ti a kapab dir avek lepep Seselwa ki sitiasyon pa fasil. Sitiasyon pa pou fasil. Me sa ki enportan ki nou tou nou annan sa linite antre nou. Nou tou nou pare pour travay. Travay dir, se par travay dir ki nou kapab arive ganny sikse, fer progre. Bann labank, par egzanp, i devret vwar ki mannyer i kapab donn plis kredi bann Seselwa pour zot fer zot bann pti biznes. Akoz ou pa kapab ekspekte bann dimoun, bann pti biznesmenn, fer zot biznes grandi, oubyen fer devlop en biznes, si zot napa akse kredi. E se labank ki donn kredi. E la kot bann lenstitisyon, gouvernman ki i devret diskite avek bann labank e vwar ki mannyer pour kapab ogmant kredi ki nou donn bann dimoun pour kapab fer biznes e kree plis larises. Mon krwar pou annan en kantite defi. Defi pou la akoz i annan en boulvers dan lemonn. Ou annan ou sa bann problenm ki'n arive dan bann pei Arab ki prodwi petrol, ki'n fer petrol rar e pri in monte. Ou annan ou kriz finansyel Lerop e dan lezot parti lemonn ankor. E tousala, mon krwar, pou enpakte negativman, non selman lo Sesel, me lo lemonn antye. La kot nou, nou bezwen vwar ki mannyer nou manevre pour nou kapab sirviv. Me mon sir e mon konnen ki Seselwa annan sa kapasite pour vin rezilyan. Seselwa annan sa kapasite pour pran responsabilite e osi vin realis. Nou pa kapab zis depanse, zis akoz nou anvi depanse. Nou pa kapab zis dir nou anvi sa, nou bezwen fer mannyer al rod sa. Nou bezwen vwar kwa ki nou kapab gannyen a sa pwen, an atandan ki nou pei kapab fer plis progre, i vin pli ris, e la kot tou dimoun a kapab benefisye avek plis keksoz. E Msye Prezidan, pour terminen, ou ti deklar lannen 2011, tenm nasyonal pour lannen 2011 konman laviktwar pour Sesel. Eski ou krwar la lannen pe fini, Seselwa in viv sa, eski in leka laviktwar pour Sesel pandan sa lannen 2011? Definitivman, mon krwar e mon konvenki ki in en lannen laviktwar pour Sesel. Nou'n vwar sa atraver tou sa bann levennman ki'n arive, kot Seselwa, parey mon'n dir, in montre son kapasite, son determinasyon, ki kapab fer. E osi, mon krwar sa ki enportan, se ki Seselwa in montre ki i pare pour li al devan. Seselwa in montre ki in pare pour li les bann, si ou le, eleman divizyon deryer li e travay pour Sesel. E mwan sa i donn mwan en kantite konfyans e kantite lespwar, kot si nou tou nou zwenn ansanm pour travay pour Sesel, nou pou kontinyen fer bokou plis viktwar a lavenir. Bon, Msye Prezidan, mersi pour pas sa moman avek nou. E mon ava osi dir bann dimoun dan lakour, mersi bokou pour swiv progranm. Bonswar.